Nos ta rekonosé e importansia ku bo ke keda en kontakto ku bo famia akinan na Curaçao Medical Center. I di e tempunan difísil aki nos a bin ku e inisiativa pa bo keda konektá, stay connected, ku bo famia. Sí, felis dia. Ami ta Evelyn Maria, mi ta un enfermera di kuido intensivo. Mi tarea e momentunan aki ta pa tene e famia, famianan di e pashèntnan drumí riba kuido intensivo i recovery informá over di nan familiar. Debí ku mi koleganan ku ta atendí personal ku e pashèntnan ta asina drùk, nan no tin e oportunidat di por kue telefòn i yama e famianan pa informá. Dus esei ami ta hasi, mi ta kana riba e departamentu, mi ta tuma informashon di tur e pashèntnan, kon nan ta, kon nan situashon ta, i despues mi ta sinta nan telefòn i mi ta yama tur famia den kaminda ku mi por yega, pasobra ta asina tantu hende, nan tin asina tantu pregunta. Tantu inkietut, dus tin moment bo ta dediká un tiki tempu pa informá e famianan. Pues, si bo ke keda den kontakto ku bo ser kerí aki na na Curaçao Medical Center, yama nos na 745 0045 i un di nos operadónan lo sirbi bo ku esaki. Sigui nos riba nos página di Facebook pa asina bo por keda konektá ku e último desaroyonan.